Sraith picture ever in EJ. La ag Cluiche Rugbaí i Stade de France. Bhí trúr agin i caint faoi Cluiche idirnáisiúnta Rugbaí i Baras de Saharn. Bhí seans mai ag fear na hÉireann mar bhí siad ag imirt go maith. Thocraí muid ar gol. Thuaigh muid go dtí airfort Dacha Clia agus ar málaí droma orainn. Thóg an eitiil dur go laith. Thuaigh muid thart ar na réarcanna i lár na ceathrach. Honnig muid an Tour Eiffel agus an Arc de Triomphe. Bhí na réarcanna do creidte. Thuaigh muid ag siopadaireacht agus ceannaí seán léithreúid Rugbaí. Thuaigh muid go dtí an Cluiche. Bhí an Stade dúil a daoine. Bhí an céad lá bug na créicnithe ach ní ró ag géirí le fear na hÉireann. Sa dara lá, géirí na hÉireann i níos fearr buchas le dia. Sna nóméad déaranacha, géirí le himróir amháin scóráil. Bhí muid ar bís. Bhí luachar an dóin ar loch leanúna na hÉireann. Sin an céad le blianta gur bhuaigh fear na hÉireann in aghaidh na Fraince. Lá starú le bhí an.